Семен Данилов Кымырдаҕас бухатыыр, Кымырдаҕас куоратыгар кыракый кымырдаҕас, дьэдьэн саҕа кыараҕас, дьэ туттуоҕун баҕарар. Бээрэ, бээрэ, бүүбэр сөптөөх дьэ туттахха баара. Кырдьаҕастар истэн бараннар күлүү элэ гыналлар. Кыракыйгын, дьарамайгын кыайан суоҕа, көрөн эрэ өссө дьэ туттан сананар. Кырдьаҕастар кырдьаҕастар тылларыттан кымырдаҕас кыһыйан, чохороору сытыылана дьиэтин маһын кэрдинэр. Хайа кымырдаҕас сытаспыт Тугу гына сылдьаҕын, туох маһын көрдөҕүнүй? Бэбэр сөптөөх дьэ туттар мас кэрдэ сылдьабын. Бэттиэ маладьыас, сүрдээх хомун эбиккин. Кэрдэ-кэрдэ түгэн сыһан кымырдаҕас куоратыгар дьүдьэн саҕа дьиэтин дьүккүрдэхтик таһынан, бэйэтиттэн хас да төгүл ыараханы тулуппат, ардах буоллун, тыал түстүн, үлэлиирин ураппат. Умарар кыһастан куттаммаппын, сылаары билбэппин, омурҕаны ардарбаппын, ардахтан тыалтан да таллыбаппын. Хайа кымырдаҕа сытыспыт, туох түбүгэр сылдьаҕын? Дьэ туттаары мас кэрдэ сылдьабын. Көрүн эрэ, алыс сөпкө санаммыккын. Иэхэйбин, иэхэйбин, бэртээхэй дьиэ туттар. Кэхтэр ырар диэни билбэт кымырдаҕас бухатыыр, эн дьүн тура эрэнэбит, эриккистик бухатыыр. Көрөн эрэ, сүрэхтээх, бэлэстээх, дьоһуннаах дорой, кыратын-харатын көрүмэн, кымырдаҕас бухатыыр. Кымырдаҕас бухатыыр, эн дьэн туруо, эрэнэбит, эриккэстэй бухатыыр.